exhalant la flamme de naseaux durcis par l'encens, haletante, ivre, hurle. L'âme affreuse et les flancs mugissants. Pâle, profondément mordu, et la prunelle suspendue, au point le plus haut de l'horreur, le regard qui manque à son masque, s'arrache vivant la vasque, à la fumée, à la fureur. Sur le mur, son ombre démente, où domine un démon majeur, parmi l'odorante tourmente, prodigue un fantôme nageur. C'est qu'il la transe colossale, rompant les aplombs de la salle. Si la folle tarde à hennir, mime de noirs enthousiasmes, hâte les dieux, presse les spasmes, de s'achever dans l'avenir. Cette martyre en sueur froide, ses doigts sur mes doigts se crispant, vocifère entre les ruades d'un trépied qu'étrangle un serpent. Ah, maudite, quel mot je souffre, toute ma nature est un gouffre. Hélas, entrouverte aux esprits, j'ai perdu mon propre mystère. L'intelligence adultère exerce un corps qu'elle a compris. Donc cruel, maître immonde, cesse, vite, vite, ô divin ferment, de feindre une vaine grossesse dans ce pur ventre sans amant. Fais finir cette horrible scène. Vois de tout mon corps l'arc obscène, tendre à se rompre pour darder, comme son trait le plus infâme, implacablement au ciel l'âme, que mon sein ne peut plus garder. Qui me parle, à ma place même? Quel écho me répond? Tu mens? Qui m'illumine? Qui blasphème? Et qui, de ces mots écumants, dont les éclats hachent ma langue, la fait brandir une harangue, brisant la bave et les cheveux, que marche et trame le désordre d'une bouche qui veut se mordre et se reprendre ses aveux. Dieu, je ne me connais de crime que d'avoir à peine vécu. Mais si tu me prends pour victime, et sur l'autel d'un corps vaincu, si tu courbes un monstre, tue ce monstre, et la bête abattue, le col tranché, le chef produit, par l'écran qui tire les tempes, que cette plus pâle des lampes saisisse de marbre la nuit. Alors, par cette vagabonde, morte, errante, et l'une à jamais, soit l'eau des mers surprise, et l'onde astreinte d'éternel sommet. Que soient les humains faits statues, les cœurs figés, les âmes tues, et par les glaces de mon œil, puisse un peuple de leurs paroles durcir en un peuple d'idoles, muet de sottises et d'orgueil. Quoi? Devenir la vipère, dont tout le ressort de frisson surprend la chair que désespère sa multitude de tronçons. Reprendre une lutte insensée, tourne donc plutôt la pensée vers la joie enfuie, et reviens aux mémoires, à cette magie qui ne tirait son énergie d'autres arcanes que des tiens. Mon cher corps, forme préférée, fraîcheur par qui ne fut jamais Aphrodite désaltérée, intacte nuit, tendre sommeil, et vos partages indicibles d'une argile en île sensible, douce matière de mon sort, quelle alliance nous vécûmes avant que le don des écumes ait fait de toi ce corps de mort. Toi, mon épaule, où l'or se joue d'une fontaine de noirceur, jamais de te joindre ma joue, fondue à sa même douceur. Oh, soulevé à mes narines, les mains pleines de sein vivant, entre mes bras aux belles anses, mon abîme à bulles immenses, profondeur qu'apportent les vents. Hélas, ô rose, toute lyre, compte
tient la modulation. Un soir, mon triste délire parut la constellation. Le temple se change dans l'antre, et l'ouragan des songes entre au même ciel qui fut si beau. Il faut gémir, il faut atteindre je ne sais quelle extase, et ceindre ma chevelure d'un lambeau. Ils m'ont connu au bleu stigmate, apparu sur ma pauvre peau, et ils m'assoupirent d'aromates, les nuits doux comme un troupeau. Ils ont, pour vivante amulette, touché ma gorge qui allait, sous les ornements vipérins. Étourdi, ivre d'empyreume, ils m'ont, au murmure des noms, rendu des honneurs souterrains. Qu'ai-je donc fait qui me condamne, pur, à ces rides odieux? Une sombre carcasse d'âne, bien servie de ruche aux dieux, mais une vierge consacrée, une conque neuve et nacrée, ne doit à la divinité que sacrifice et que silence, et cette intime violence que se fait la virginité. Pourquoi, puissance créatrice, auteur du mystère animal, dans cette vierge pour matrice, semer les merveilles du mal? Sont-ce les dons que tu m'accordes? Crois-tu, quand se brisent les cordes, que le son jaillisse plus beau? Ton plectre a frappé sur mon torse, mais tu ne lui laisses la force que de sonner comme un tombeau. Sois clémente, sois sans oracle, et de tes merveilleuses mains, change en caresses les miracles, retiens les présents surhumains. C'est en vain que tu communiques à nos faibles tiges d'unique commotion de ta splendeur. L'eau tranquille est plus transparente que toute tempête parente d'une confuse profondeur. Va, la lumière, la divine, n'est pas l'épouvantable éclair qui nous devance et nous devine comme un songe cruel éclair. Il éclate, il va nous instruire. Non, la solitude vient luire dans la plaie immense désert où nulle part l'architecture, mais la déchirante rupture nous imprime de pur désert. N'allez donc, mains universelles, tirer de mon front orageux quelques suprêmes étincelles. Les hasards font les mêmes jeux. Le passé, l'avenir sont frères, et par leur visage contraire, une seule tête pâlie, de ne voir ou qu'elle regarde, qu'une même absence à garde, d'île plus belle que l'oubli. Noir témoin de tant de lumière, ne cherchez plus. Pleurez, mes yeux, vos pleurs dans les sources premières sont trop profondes dans les cieux. Que mes plus amères demandes, mais la prunelle la plus grande de ténèbres se doit nourrir. Tenant notre race atterrée, à distance désespérée, nous laisse le temps de mourir. Entends, mon âme, entends ces fleuves. Quelles cavernes sont ici? Est-ce mon sang? Sont-ce les neuves rumeurs des ondes sans merci? Mes secrets sonnent leurs aurores. Triste errant, tempes sonores, que dites-vous de l'avenir? Frappez, frappez dans une roche, abattez l'heure la plus proche. Mes deux natures vont s'unir. Oh, formidablement gravi, et sur d'effrayants échelons, je sens dans l'arbre de ma vie la mort monter de mes talons. Le long de ma ligne frileuse, les doigts mouillés de la fileuse trace une atroce volonté, et par sanglots grimpe la crise, jusque dans ma nuque où se brise une cime de volupté. Ah, brise les portes vivantes, fait craquer les vincellements, épais troupeau des épouvantes, hérissé d'étincellements. Surgis des étables funèbres, où te nourrissaient mes ténèbres, de leur fabuleuse foison. Bondis de rêves trop repus, au hors d'épineux et crépus, et viens fumer dans l'or, toi
toujours plus tourmentée, déraisonne, râle et rugit, la prophétesse fomentée par les souffles de l'or rougi. Mais enfin le ciel se déclare, l'oreille du pontife hilar s'aventure vers le futur, une attente sainte la penche, car une voix nouvelle et blanche échappe de ce corps impur. Honneur des hommes, saint langage, discours prophétique et paré, belle chaîne en qui s'engage le Dieu dans la chair égarée. Illumination, largesse. Voici parler une sagesse et sonner cette auguste voix qui se connaît quand elle sonne, n'être plus la voix de personne, tant que des ondes et des bois.